Pas sè binè' nèka ngoca', "Èntè' kadâ', Kang." "Èntè' kadâ', Kang. Ko' ghi' kaso, ta' marè paya. Jhâ' ghun pèra' malemma bâ'na sè marè. Yâ, marè satèya marè yâ polè." Sènga', Bhing, Sulis, jhâ' ngoca'an nga' ghânèka. Jhâ' ngoca'an, poro'-toro' oca' bhâi pon, nyarè sè lebbi aman. Wa tèmbhâng rè-perrèyan, Pak. Pompo nga' nèka kadhâng. Sè ta' èberri', ta' èberri'. Nèka para tarètan. Marè dhi-budhina, wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, orèng binè' sè palèng èlaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon èajhâk bi' lakèna apolong urusan sè dhâggi' malem nèka para tarètan, pas sè binè' nèka ngoca', "Saufa, èntè' kadâ', Kang, engko' cè' kasona." Hatta taghlibahu aina. Sehingga para tarètan, sè lakè' nèka tep-kettepan pèra'. Ngghi. Tep-kettepan adhânte' nèka para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâ jhâ' la siap, jhâ' mola èènom. Ghâllu, na. Ramuan seribu satu malam. Napa ramuan mertua napa ghi? Para tarètan. Ghi pon èènom. La bhârtengngan kakabbhi. Pas sè binè' ngoca', "Kaso, enjâ' kadâ', tunda lagghu' malem, ompamana, bo." Nèka rèng binè' sè palèng èlaknat oleh Allah. Dhâddhi poro'-toro' oca'. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahi, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah alladzi amarona bin nikah wa nahana anil fahisyati was sifah. Wa sallallahu wa sallam ala miftahi daril falah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladzina salaku sabilan najah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, shalatan taghfiru bihad dzunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lahunna mitslul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf, wa lirrijali 'alaihinna darajah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum khairukum li ahlihi, wa ana khairukum li ahli." Amma ba'du, hadratal mukarramin, sè bâdhân kaulâ amolja'aghin Al-Mukarram Kiai Mas Alwi, Kiai Mas Muhammad Alwi, pengasuh Pondok Pesantren Kauman As-Salafi, bân samadhâjâna para kiai, para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, para muallimil Qur'an, para haji, para seppo, para anom, Bapak Kepala Desa beserta perangkatèpon, Bapak Haji Su'udi, samadhâjâna para ajunan, para tamu undangan, bhâlâ tarètan, bhâlâ tatangghâ. Sohibul hajah dalam hal ka'dinto, Bu Sulis. Ibu Sulis sekeluarga mempelai berdua yang berbahagia, Ananda Ahmad Faiz sareng rajina Sulisyati yang berbahagia. Alhamdulillah, Langkong dhimèn, bhâdhân kaulâ ajunan wajib asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è sèyang arè samangkèn, bhâdhân kaulâ ajunan kaparèngan nè'mat sè agung, kaparèngan nè'mat sè molja, nè'mat bisa hadir è dâlem majelis sè molja, èparèngè nè'mat sehat, èparèngè nè'mat sempat hadir nyembhâdhânin onjhânganèpon tuan rumah, Ibu Sulis sakeluarga, dalam rangka sè partama èngghi ka'dinto niyat nyalameddhin potra-potrèna Ananda Ahmad Faiz sareng rajina Sulisyati, dengan harapan dan teriring kalabân du'a, mandhâr moghâ mempelai berdua è dâlem mangarungi bahtera rumah tanggana abhâreng bân asareng kalabân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna èdhâddhiyâghin pasangan lakè binè jhâjhudhuwân sè bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, mutmainnah, mu'asomah, barokah, èparèngè lanjhâng omorra, barokah rejekkèna, manabi ngaghungè keturunan, mandhâr moghâ ghâris tadâ' toronna èdhâddhiyâghin na' poto sè solihin, na' poto sè solehat. Amin, ya rabbal alamin. Bân mandhâr moghâ Ananda Slamet Riyadi sè èslameddhin dalam acara walimatul khitan, mandhâr moghâ èdhâddhiyâghin pottra sè soleh, èdhâddhiyâghin ana' sè abhâktè dâ' ka kadhuwâ orèng seppona, ana' sè hidayah, èparèngè tabukka' atèna, nasya'a fi ibadatillah, tumbuh besar dan berkembang è dâlem ketaatan ibadah dâ' ka Allah, èparèngè lanjhâng omorra, barokah rejekkèna. Amin, ya rabbal alamin. Para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, pasèra orèng sè mokka' kaangghuy abâ'na? Pasèra orèng sè mokka' kaangghuy abâ'na baba niyatin shalihah, satu pintu niat kebaikan. Pasèra orèng sè mokka' kaangghuy abâ'na labâng niat kabhâghusân, maka Allah ajhânjhi, "Fatahallahu lahu sab'ina baban min abwabit taufik." Pangèran bhâkal mokka' 70 gerbang pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mèlana para tarètan, dhân kaulâ berharap dâ' ka Ananda Ahmad Faiz sarengngan rajina Sulisyati untuk memantapkan niatnya ka'dinto semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah." Pasèra orèng sè akabin karna Allah, menikah karna Allah, niat ngalaksana'aghin parènta bân papakonna Allah Subhanahu wa Ta'ala, saka'dinto jhughân orèng seppona, Bu Sulis nèka para tarètan sareng bhisanna, niat menikah, makabin, mabâdâ acara salameddhân kaangghuy pottra-pottrèna èniyataghin karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, istahaqqa wilayatallah, maka berhak untuk mendapatkan wilayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa wilayahna Allah Subhanahu wa Ta'ala? Èngghi termasuk pertolongan Allah. Wilayatullah ka'dinto para tarètan termasuk daerah, dairatal fadli wal karom, daerana orèng-orèng sè èagungaghin bân èmoljâ'aghin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Rejekkèna nèka para tarètan kalabân sebab musabbab munakahah, pernikahan sè molja nèka bhâkal èdhâddhiyâghin rejekkè sè halal, sè barokah. Saka'dinto jhughân para tarètan, para rabu, ibadana Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, duwâ' raka'atta orèng sè akaluwarga berbanding 70 raka'atta orèng sè ta' akaluwarga. Jhât ghi' nyamanan abinè, Pa', ghi, para tarètan. Jhâ' sampè' empèyan nèka maso' dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Syirarukum uzzabukum." Sè palèng èna nèka para tarètan, para rabu, "Syirarukum uzzab." Orèng-orèng sè ta' akaluwarga. Dhâddhi orang yang paling, ponapa? Orèng sè palèng hina, ya, para tarètan. Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Uzzabukum," sè ta' andi' kalowar. Mèlana sè ghi' ta' nemmo, cong-kacong, mandhâr dhuli nemmo bâ'na. Amin, dâ' iyâ. Èdu'aaghi mandhâr dhuli nemmo, ghu-ongghuwân. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè ghi' ta' mangghi judhu, nèka para tarètan, para rabu. Mudah-mudahan segera bertemu dengan jodohnya. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Para tarètan, para rabu, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, selain memantapkan niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, mempelai berdua ka'dinto, para tarètan, kodhu melaksanakan napa sè dhâddhi kewajibannya è dâlem rumah tangga. Ca'èpon dhâbuna Pangèran, orèng binè' andi' hak sè kodhu setara kalabân kawâjibhân abâ'na è dâlem ngladhinè orèng lakè' bil ma'ruf, perlakukan orèng binè' nèka kalabân cara sè mapan. Dhâddhi, Sulis nèka andi' hak, ngghi. Andi' hak sè kodhu setara kalabân kawâjibhân abâ'na è dâlem ngladhinè Ahmad Faiz bil ma'ruf. Ahmad Faiz nèka, para tarètan, kodhu memperlakukan rajina Ananda Sulisyati ka'dinto kalabân cara sè saè. Ètafsèrè neng dâlem kètab nèka, Pa', "Bima yustahsanu syar'an," dengan sesuatu yang dinilai baik mètorot agama. Min husnil usroh, menggauli istri dengan baik, wa tarkid doror, bân ta' nyakè'è dâ' ka orèng binè'. Bisa, Cong? Alhamdulillah, ka para tarètan. Dhâddhi digauli istrinya ka'dinto, para tarètan, para rabu. Digauli istrinya dengan cara yang baik, wa tarkid doror, bân ta' nyakè'è dâ' ka atèna orèng binè'. Cokop simpel, duwâ' nèka, para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Saka'dinto jhughân orèng lakè' andi' hak sè kodhu setara kalabân kawâjibhân abâ'na è dâlem ngladhinè. Orèng lakè' nèka andi' hak sè kodhu setara, para tarètan, è dâlem ngladhinè orèng binè' darajat. Orèng lakè' ka'dinto kodhu diposisikan, para tarètan, pada posisi tertinggi è dâlem rumah tangga. Karena Faiz nèka sebagai imam, posisina Sulisyati nèka sebagai, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kun imaman muti'an wa ma'muman muta'an." Jadilah kalian, wahai pasangan suami istri, jadilah engkau, wahai seorang laki-laki, sebagai imam sè ètoro' bi' ma'mumma, bân ma'mum kodhu atoro' dâ' ka imam. Imam. Mon can imam dâ' lao', dâ' lao', jhâ' nyèlèyot dâ' dâjâ. Mon can imam aghentang, aghentang, jhâ' napang. Allahumma sholli ala Muhammad. Dina bhing jhâ' ngajhâ. Sulis jhâ' ngajhâ kan èngghi. Èngghi napa bhunten? Kodhu jhâ' ngajhâ. Ma'lè ta' termasuk orèng binè' sè èlaknat oleh Allah. Kanjeng Nabi adhâbu, "La'anal musawwifat, alladzi yad'u zaujuha ila firasyih falyaqul saufa, hatta taghlibahu ainah." Laknatta Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy orèng binè' sè dâ' remma, para tarètan, alladzi yad'u zaujuha ila firasyih, sè èajhâk apolong bi' lakèna nèka, para tarètan, pas sè binè' nèka ngoca', "Èntè' kadâ', Kang." Nèka, "Èntè' kadâ', Kang. Ko' ghi' kaso, ta' marè paya, Jhâ' ghun pèra' malemma bâ'na sè merrè. Yâ, mèrsè merrèya polè. Sènga', Bhing, Sulis, jhâ' ngoca'an nga' ghânèka. Jhâ' ngoca'an, poro'-toro' oca' bhâi pon, nyarè sè lebbi aman. Otèmbhâng rè-perrèyan, Pak. Pon-pon nga' nèka kadhâng. Sè ta' èberri', ta' èberri'. Nèka para tarètan. Merrè dhi-budhina, wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, orèng binè' sè palèng èlaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon èajhâk bi' lakèna apolong urusan sè dhâggi' malem nèka para tarètan, pas sè binè' nèka ngoca', "Saufa, èntè' kaadâ' kang engko' cè' kasona." Hatta taghlibahu aina. Sèngghâna para tarètan, sè lakè' nèka tep-kettepan pèra'. Tep-kettepan adhânte' nèka para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâjâ la siap, jhâmo la èènom. Ghâllu na. Ramuan 1001 malam. Napa ramuan mertua napa ghi? Para tarètan. Ghi pon èènom. La bhârtengngan kakabbhi. Pas sè binè' ngoca', "Kaso, enjâ' kadhu, tunda lagghu' malem," ompamana, bo. Nèka rèng binè' sè palèng èlaknat oleh Allah. Dhâddhi poro'-toro' oca'. Poro'-toro' oca' peta'at orèng binè' nèka para tarètan dâ' ka orèng lakè'. Insyaallah, mon orèng binè' nèka ta'at dâ' ka orèng lakè', para tarètan, insyaallah dhâddhi salamet ta dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Salaèn dhâri ka'dinto, para tarètan, èngghi, karena kedua mempelai ka'dinto akan menghadapi kehidupan rumah tangga sè ta' ghun pèra' senneng malolo sè èrassa'aghi. Ta' ghun pèra' senneng malolo sè èrassa'aghi, pastè bâdâ sossana. Ta' ghun pèra' rukun malolo, pastè bâdâ tokar. Pastè bâdâ tokaran. Nèka jhât pon dhi'-andhi'na orèng akaluwarga. Nèka para tarètan. Dhi'-andhi'na orèng sè akaluwarga nèka pon ta' ghun pèra' senneng malolo, pastè bâdâ sossana, ta' ghun pèra' rukun, pastè bâdâ tokarra. Mèlana Kanjeng Nabi nèka para tarètan adu'aaghi dâ' ka pottrana Fatimah Az-Zahra Al-Batul yang dilamar oleh seorang lelaki tampan nan bersahaja bernama Ali bin Abi Thalib. È bâktona akdun nikahnya, Kanjeng Nabi nèka adu'a dâ' ka Allah, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair." Mandhâr moghâ bâ'na Ali, Fatimah, è nalèkana senneng, mandhâr moghâ baro. Saka'dinto jhughân para tarètan, para rabu, è nalèkana sossa, mandhâr moghâ dhâddhi kasossa'an sè barokah. Kasossa'an sè barokah sè ta' sampè' mamandhek parjhâlânan è dhâlem rumah tanggana. Nèka para tarètan. Dhâddhi sè kodhu èso'onaghi bân èpènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kabhunga'an sè barokah, saka'dinto jhughân para tarètan kasossa'an sè barokah. Sè ta' sampè' mamandhek parjhâlânan è dhâlem rumah tanggana. Lo, karna sè bhâkal èadhebbhi Ananda Faiz sarengngan rajina nèka para tarètan ta' ghun pèra' senneng, pastè bâdâ sossana. Ananda Faiz nèka kodhu bisa menyikapi sadhâjâ parsoalan-parsoalan è dhâlem rumah tangga nèka para tarètan kalabân kadibâsa'an. Dengan kedewasaan, jangan kekanak-kanakan. Mon jhât parlo arembhâk, rembhâk. Mon ghi' bisa èatasèn dhibi', atasèn. Ma' dhâddhi orèng laèn. Mon parlo, mattowa bi' rèng seppo jhâ' sampè' ngèdhing kabhâr. Ka para tarètan, para rabu. Èngghi, jhâ' sampè' ngèdhing kabhâr. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ngarep dâ' ka Ananda Faiz sarengngan rajina Sulis nèka kodhu dhâddhi kamantan sè bisa èambuwâghin. Mon can bhâsana rèng Ardi Saèng, kennèng taroèn. Kan èngghi, Pak? Kennèng taroèn. Jhâ' nyi'-moronyè' bân, Jong. Jhâ' nyi'-moronyè'. Nebbhâng jhâlân polana, kan èngghi. Nèka para tarètan. Nebbhâng, nebbhâng èngghi. Nebbhâng jhâlân. Nèka para tarètan. Jhâ' nyi'-moronyè'. Nèka para tarètan, para rabu, èngghi. Nah, tekka' nga' nèka, nèka aparlo kèya. Èngghi napa bhunten? Biayana bâk pendhânan. Sponsorra duwâ'ân. Dâri Beringin, dâri Kauman polè. Si, kan karè arèken jiyâ pèra'. Ghâllu, nah. Kan kodhu kènè' ngambuwaghi, lagi napa bhunten? Ka para tarètan, mangkana jhân saghellâ' jhâ' nyè'-moronyè'. Mon jhât bâdâ sè èrembhâk, rembhâk. Mangka para tarètan. Mon jhât bâdâ sè èrembhâk, rembhâk. Mon bisa èatasèn dhibi', atasèn dhibi'. Mangka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Nabi Muhammad. Para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ghi, mandhâr moghâ Ananda Faiz sarengngan Sulis nèka bisa ngalaksana'aghi napa sè dhâddhi kewajiban è dâlem rumah tanggana. Mandhâr moghâ dâri pernikahan ka'dinto, para tarètan, kemudian lahir anak-anak yang soleh dan solehah. Amin, Allahumma. Nah, karena tujuan dâlem pernikahan nèka, Pak, katoronan, lagi napa bhunten? Tujuan sè palèng otama nèka katoronan. Dhâddhi dhuli ngopaèn bân, Pak, ya. Ya, dhuli ngopaèn kan sanèka. Lagi napa bhunten? Dhuli ngopaèn. Pon bâdâ bellun ghi, Cong? Bellun ghi. Sè èpakabin ollè 6 bulân, ghi. 6 bulân. Tapè ta' dung-ngandung, ghi. Bellun. Ghi, sabâdâna acara nèka mandhâr dhuliyâ ngandung. Kor jhâ' pèra' adu'a malolo, kasi' pès-tèpès. Masih anu pèra' èpennengnga malolo. Pèra' Allahumma malolo. Lah, bisa aja. Coba rejjeng nè'-onè'. Nah, sabâdâna acara, insyaallah. Nèka para tarètan, para rabu, èngghi. Sabâdâna acara barokana du'ana Mas Alwi, barokah du'ana sadhâjâ sè hadir, nèka para tarètan, para rabu. Insyaallah, dhuli èparèngè katoronan. Amin, Allahumma. Aberri' resep, enten kaulâ, èngghi. Aberri' resep, dâ' ka mempelai nèka, ma'lè dhuli andi' katoronan. Ghi jhughân resep kaangghuy embiyan, ghi, sè ghi' ta' andi' toron, nèka para tarètan. Ghi resep, resep panèka para tarètan ngangghuy korma papètto', ghi. Catet, Pak, ghi. Kènga'è, mon ta' catet, kènga'è. Korma papètto', lastarè ka'dinto para tarètan, para rabu, ngangghuy, napa, minyak zaitun ka'dissa', 1 sendok makan. Lastarè ka'dinto, madu 1 sendok makan. Ka'dinto dikonsumsi sabbhân arè. Mangè-nyerrèngè, ya. Ghulâ nèka bânnè ghun pèra' abhânta malolo, bukti sudah nyata. Dhâddhi ghulâ abhânta nèka sesuai dengan realita yang ada. Bâdhi ghulâ nèka mangkèn, ma' nyaèna nèka hamil keenam, pon. Bo, nèka perlèna korma nèka, Pak. Èbâlâ'âna nèka para tarètan, para. Coba, Pak, jhâ' pèra' sa'-masa'an malolo. Masa' bâ' ongghuwânna, coba kadhi. Konsumsi, konsumsi, napa, Pak? Korma papètto', ghi. Korma papètto', korma papètto', maddhu sasenduk, minyak zaitun sasenduk. Konsumsi bhân arè ghânèka pon. Nèka para tarètan, para rabu. Lakè' binè' padâ konsumsi, nèka para tarètan. Insyaallah, ta' kèra dâpa' satengnga taon, sabulân, Cong, ya. Ongghuwân, korban konsumsi jiyâ ongghu. Insyaallah sabulân dhâddhi. Amin, Allahumma. Amin, ya Rabbal. Nèka para tarètan, ghânèka resep kaangghuy ma'lè sopajâ andi' toron. Mon resep kuat, bâdâ kèya ko', Cong. Nah, ma'lè kuat, du ronde. Si, tello ronde. Kèng enten ta' èbâghi ka kabbhi. Ghânèka kadâ'. Karèna neng compo' rembhâk panyaman. Gratisan malolo, ya. Ah, nyaman. Nèka para tarètan. Lah, resep sè ma'lè kuat saronde, du ronde nèka neng compo' dhâggi' janjiân bi' ghulâ sampèyan. Si. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr moghâ manfaat. Mandhâr moghâ barokah. Mandhâr moghâ tojjhuwân sè palèng otama è dhâlem keluarga, sakinah, mawaddah, warahmah, mudah-mudahan tercapai è dhâlem rumah tangga mempelai berdua, bân mandhâr moghâ segera dianugerahi keturunan yang sholihin dan sholehah. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Para tarètan, para rabu, ta' lanjhâng lèbâr, ta' lanjhâng pamator dhâri dhân ghulâ, karna intina mon acara kabinan nèka ngakan, Pak, ghi. Ma' ta' nyaot sampèyan. Ngakan, ghi. Intina acara walimah nèka ngakan, adhâ'âr, Pak. Dhâddhi bu-dhâbuna sakonè', 15 mennit. Dhâ'ârna pamaronjun marèna. Dhâ'âr, setuju? Setuju. Ta' osa abit-abit. Karena sè palèng penting ngakan mangkèn, nèka para tarètan. Polè tabu' pon rot-corotan kaulâ, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad, moghâ rajâ manfaata. Mator moghâ rajâ barokana. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto sakadâr dâri bhâdhân kaulâ, korang langkong nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum bi ahsanit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.